Kui tahaksid otsida, kui tahaksid leida, vaikselt oma ette pingis istuda. Kui leiaksid püsivad, kui südant puudutavad, siis hakkaks kasvama midagi uudne sees. Leidub tähendus sõnade taga. Tänaseks kirjakohaks, mida me sügavamalt uurime ja vaatame, on siis Luuka evangeeliumi 9. peatükist. Salmid 57 kuni 62. Saate avada need oma piiblitest, mina kasutan uuemat tõlget, pole ka hullu, kui kellelgi on vana, aga ma loen selle igaks juhuks veel ka kõigile siin olijatele siit samast kõva häälega ette. Ja siis saame juba üheskoos alustada. Ja kui nad olid teel minemas, ütles keegi Jeesusele, ma tahan sulle järgneda, kuhu sa iganes läheksid. Ja Jeesus ütles talle, rebastel on urud ja taevalindudel pesad, aga inimese pojal ei ole, kuhu ta oma pea võiks panna. Teisele ütles ta, järgne mulle. Aga see ütles, luba mul enne minna matma oma isa. Ent tema ütles talle, lase surnuil matta oma surnuid, aga sina mine ja kuuluta Jumala riiki. Aga ka üks teine ütles, issand, ma tahan sulle järgneda, kuid luba mul enne jätta hüvasti nendega, kes mul kodus on. Aga Jeesus ütles, ükski, kes on pannud käe adra külge ja siis vaatab tagasi, ei kõlba Jumala riigile. Yksinkertaisesti Jeesus sanoi sille miehelle näin. Kui lihtsalt kokku võtta, siis Jeesus ütles sellele mehele nii. Laske kustannukset. Arvesta kokku need kulutused. Onko sulla varaa seurata minua? Et kas sul on siis tõesti võimalik mulle järgneda? Minä olen yhden kerran tavannut ihmisen, joka todella laski kustannukset, onko hänellä varaa seurata Jeesusta. Ma olen ühe korra elus kohtunud tõesti inimesega, kes tegi seda, arvestas kokku kõik oma võimalused, et kas tal on võimalik järgneda Jeesusele. Minä olin opettamassa Nižni Tagilissa KGB:n erikoisvankilassa. Oli ühes Vene KGB erivanglas õpetamas. Ja siellä se oli aina viikon se opetussarja, se kesti aina yhden viikon. Ja see õpetussari kestis alati ühe nädala. Joka päivä. Iga päev. Mä menin sinne kerran. Ma läksin sinne ühe korra. Minä huomasin, että eräs mies koko ajan pyöri minun ympärillä, koko ajan onko kaikki hyviä täällä. Ja vaatasin, että üks mees minuga käitus nõnda, että kogu aeg tiirles minu ümber ja seletas, että väga hea, väga hea. Ja sitten kun mä aloin opettamaan niitä vankeja, erikoisvankeja. Ja kui ma hakkasin neid vange siis seal õpetama, hän meni pois. Ta alati läks minema. Ja sitten kun se tilaisuus 3-4 tunnin kuluttua loppu. Ja kui see koosolemine seal siis 4 tunni pärast umbes niimoodi lõppes, taas tuli tagasi. Ja ta oli jälle tagasi, samamoodi. Joka päivä. Iga päev. Sitten meillä tuli viimeinen päivä perjantaina. Ja siis tuli reede ja viimane päev. Sama alussa, onko kaikki? Alguses samamoodi, kas kõik on ikka hästi ja nii ja naa. Pois. Ja siis jälle kadunud. Sitten hän tuli takaisin. Ja jälle tuli tagasi. Silloin mä sanoin minun tulkilleni. Ja siis ma ütlesin oma tõlgile. Seuraavan kerran, kun nyt kun tuo mies tulee. Järgmine kord nüüd, kui see sama mees tuleb. Sano, että mulla on asiaa hänelle. Siis ütle, et mul on sulle midagi öelda. No, hän tuli sitten minun luokse. Siis se tuli jälle tema juurde. Sitten minä kysyin tältä mieltä, että sano minulle, mikä sinun on. Siis ma ütlesin sellele mehele, et ütle mulle, mis sul on. Ensin sanoi, että ei mulla mitään. Siis mees ütles, ei mul pole midagi. Vasta on. Minä näen, että on. Ja ma ütlesin talle, et on küll, ma näen, et sul on midagi. Sitten hän sanoi näin. Ja ta ütles mulle nii. Minä olen kuullut sinua monet kerrat tuolla
kirjastossa Sermin takana, sinne kuuluu hyvin. ma olen sind kuulnud mitmel korral siin raamatukogus sealt selle sirmi tagant, et sinna kuuleb väga hästi. Minä haluaisin lähteä seuraamaan sitä Jeesusta, mistä sinä puhut. Ja ma tõesti tahaksin ka hakata järgima seda Jeesust, kellest sina räägid. Mutta mulla on yksi kysymys. Aga mul on üks küsimus. No, ole hyvä. No ole lahke, mis see on? Jos minä lähden seuraamaan Jeesusta, Kui mina hakkan nüüd järgima seda Jeesust, saanko minä tappaa? kas ma tohin tappa? Erikoinen kysymys. Väga omamoodi küsimus. Mä kysyin, mitä tarkoitat? Küsisin, et mis sa nüüd täpsemalt sellega siis mõtled? Sitten hän sanoi, että hän tulee tuolta Vuoristo-Karabahin alueelta. Ta tuleb sealt mägiselt maastikult, sealt eemalt, on pärit. Ja heillä on voimassa tällainen kuin verikosto. Ja neil on selline oma siis rahva seas selline nagu veritasu õigus. Ja hän on nähnyt, kuka on tappanut heidän kylän, tai hän tietää, kuka on tappanut heidän kylän milisipäällikön. Ja tema teab, kes tappis nende küla miilitsa ülemuse, siis pealiku. Ja nyt se heidän suku, se heidän heimo on päättänyt, Ja nende see suguvõsa, siis see hõim seal on siis otsustanud, että hän saa semmoisen kunniatehtävän, et tema saab sellise austava ülesande, että hän tappaa sen tappajan. et tema peab tapma siis selle teise tapja. Tämä on verikosto. Et see on veritasu Ja se on siellä hyvin laajalti käytössä. ja see on seal piirkonnas väga laialdaselt ka levinud. Ja uskokaapa vaan, että se on loppujen lopuksi aika hyvä systeemi, vaikka se ei kuulosta siltä. Ja uskuge või mitte, aga lõppude lõpuks see on ikka väga hea süsteem. Muuten ne tappas kaikki toisensa siellä. Et muidu nad tapaksid seal kõigi üksteist. Mutta minä vastasin hänelle. Aga mina vastasin talle, Jos tunnen Jeesusta oikein, kui ma tunnen õigesti nüüd seda Jeesust, et saa tappaa. siis sa ei tohi tappa, Mutta saat antaa anteeksi. aga saad anda andeks. Silloin tämä iso mies, hän oli paljon isompi kuin minä. Siis see oli suur mees, ta oli palju suurem kui meie kokku. Hän niin kuin romahti näin. Siis ta justkui oleks kokku vajunud või kokku kukkunud. Hän oli aivan hiljaa Ta oli täiesti vaikselt vait ja hän käveli pois. ja ta jallutas minema. Ja koskaan ei enää palannut. Ja mitte kunagi ei tulnudki tagasi. Hän laski kustannukset. Siis tema arvestas need kulud. Jos hän olisi lähtenyt seuraamaan Jeesusta, Kui tema oleks asunud järgima Jeesust, hän ei olisi voinut sitä heidän perintöä jatkaa, sitä kauheata tappamista. siis ta ei oleks võinud seda traditsiooni, seda kohutavat tapmist jätkata. Tai jos hän haluaa säilyttää kasvonsa ja mainensa siinä omassa kyläyhteisössä ja suvussa, Ja kui ta tahaks säilitada oma maine seal selles nende suguvõsas ja külas, hän tekee sen, mitä he toivoo. siis ta teeb seda, mida see küla temalt ootab. Siellä KGB:n erikoisvankilan raamattukoulussa Seal KGB erivanglas ja seal selles piiblikoolis siis yli puolet niistä minun oppilaista üle poolte nendest õpilastest oli sellaisia, olid sellised, joilla ei ollut mitään asiaa enää kotia, kotikylää ja kotikaupunkia sukunsa pariin. kellel ei olnud enam mingit asja oma kodukohta või oma suguvõsa või oma küla keskele. Sen takia, että he on lähtenyt seuraamaan Jeesusta. Sellepärast, et nad olid otsustanud järgida Jeesust. Jeesus sanoi tässä Raamatun kohdassa, Jeesus selles piiblikohas ütleb, laske kustannukset. arvesta, mis see sulle kõik maksma läheb. Jeesuksen nimen tähden laske kustannukset. Jeesuse nime pärast arvesta kokku, mis see sulle maksma läheb. Minä en tiedä ollenkaan niin hyvin kuin te eestiläiset, varsinkin vanhemmat eestiläiset, tiedätte mikä se hinta on.
Mina ei tea kahjuks nii hästi, aga tõenäoliselt teie, just ka vanemad eestlased siin, teate, mis see hind võib olla. Mä en ole kuullut Suomen kirkossa koskaan yhtään saarnaa, jossa olisi saarnaaja sanonut, laskikaapa kustannukset. Onko teille, uskallatteko seurata? Ma ei ole Soomes kuulnud mitte ühtegi jutlust, kus pastor oleks rääkinud või kuuljatele öelnud, et arvestage kokku, kas see võib sulle midagi maksma minna, kui sa Jeesust järgid. Minä tiedän kuitenkin 300 vuotta Jeesuksen jälkeen tämä kaikki oli niille ihmisille päivän totta. Ma tean küll, et 300 aastat peale Jeesust see asi oli kristlastele väga tegelik ja tõsine elusituatsioon. Ne todella sananmukaisesti joutu kokemaan se, mitä Jeesuskin. Ja nad tõesti sõna-sõnalt isegi jõudsid sinna kohta, et tundsid ja kogesid seda sama, mida Jeesus. Eli minä tahdon seurata sinua. Ma tahan järgneda sulle. Laske kustannukset, onko sinulla varaa? Arvesta kokku, kas sa tahad ja kas sa suudad seda teha. Näin he kuulivat tämän vastauksen. Niimoodi nad kuulsid seda, mis Jeesus vastas. Sitten Jeesus sanoi eräälle toiselle miehelle. Ühele teisele mehele Jeesus ütles, Seuraa minua. järgne mulle. Tämä vastasi, Herra, anna minun ensin käydä hautaamassa isäni. Aga see ütles, luba mul enne minna matma oma isa. Mutta Jeesus sanoi hänelle, Ent Jeesus ütles talle, anna kuolleiden haudata kuolleensa. lase surnuil matta oma surnuid, Lähde sinä julistamaan Jumalan valtakuntaa. aga sina mine ja kuuluta Jumala riiki. Mitä Jeesus sanoo? Mida Jeesus ütles? Kuulkaa, kun Suomesta lähtee joku lähetystöihin vaikkapa kaukaisiin maihin Eestiin. Kui näiteks Soomest läheb keegi missionitööle nii kaugesse riiki nagu Eesti, Niille pidetään juhlat. siis meil peetakse pidu. Niitä siunataan. Neid õnnistatakse. Heille puhutaan. Neile räägitakse. Heitä juhlitaan. Seda tähistatakse. Ja heille toivotetaan kaikkea hyvää ja Jumalan siunausta mukaan. Ja neile soovitakse siis kaasa sealt Jumala õnnistust ja kõike head. Mitä sanoi Jeesus? Mida ütleb Jeesus? Älä kuolleiden haudata kuolleensa. Lähde sinä, tuli pois sieltä. Et lase sina surnuil matta surnud ja tule sina ise sealt ära. Mitä? Mida? Hän sanoo. Mida Jeesus ütleb? Ensinnäkin. Kõigepealt, Ei hänen isänsä ollut kuollut. tema isa ei olnud tõenäoliselt surnud. Jos hänen isänsä olisi ollut kuollut, Kui tema isa oleks ka olnud surnud, ei tämä poika siellä tiellä vaeltelisi Jeesuksen kanssa. no see poiss ei oleks küll seal tee ääres siis koos Jeesusega ringi kõndinud. Eikä Jeesus olisi siellä tiellä, vaan hän olisi siellä hautajaisissa. Ka Jeesus ei oleks siis seal tee ääres olnud, vaid nad oleks kõik olnud seal matustel. Kun kylässä joku kuoli, Kui külas keegi suri, kaikki meni hautajaisiin. siis läksid kõik sinna matusele. Se tapahtui 24 tunnin sisällä kuolemasta. Ja see kõik toimus 24 tunni jooksul pärast surma. Niin tänäänkin, Ja nii ka täna. niiden heimojen parissa. Ennen kuin aurinko laskee, niin kuollut haudataan. Enne kui päike veel loojub, siis surnud maetakse. Ja kaikki tulee sinne. Ja kõik tulevad sinna. Jeesuskin opetuslasten kanssa olisi tullut sinne. Ka Jeesus oma jüngritega oleks olnud seal siis kohal, Jos tämä isä olisi kuollut. kui tema isa oleks olnud surnud. Anna minun ensin haudata isäni. Lase mul kõigepealt matta oma isa. Jeesuksen kielessä se on jälleen sanonta, sellainen idiooma. Jeesuse keeles see on jälle mingisugune kujund, mingisugune pilt. Se tarkoittaa suomeksi ja eestiksi. Eesti keeles see tähendab midagi ja soome keeles. Anna minun palvella isäni, kunnes hän kuolee. Tai See palvella tähendab, isäni. lase mul teenida oma isa sinnamaani, kuni ta sureb. Me tiedetään jo tästä, että se oli suvun vanhin poika. Me teame, et see oli vanem poeg. Hänen tehtävänä oli hoitaa talo, tilat, maa, orjat, kaikki palvelijat. Ja tema ülesanne oli siis peres hoida, pidada hoolt kogu asja eest. Majad, maad, orjad Ja ennen kaikkea isä ja äiti.
ja kõigepealt isa ja ema eest. Ja tämä sanonta tarkoittaa, anna minun haudata yhtä kuin anna minun täyttää velvollisuuteni isäni kohtaan niin kauan kuin hän elää. Ja mida see tegelikult siis tähendab, võiks kõlada nii, et luba mul enne täita kõik oma kohustused minu isa ees, kuni ta sureb. Se voi olla 30 vuotta. See võib vabalt olla 30 aastat. Siis tämän miehen isä ei ollut kuollut. Siis selle mehe isa kindlasti ei olnud surnud. Ja kukaan siellä läsnä oli sitä ei edes ajatellut, että se olisi ollut kuollut. Ja seal kohal olijatest mitte keegi ka ei mõelnud, et ta võiks olla surnud. Vaan ne tiesi, että tällä on velvollisuuksia isänsä kohtaan. Nad kõik teadsid, et sellel noormehel on kohustused oma isa ees. Tänä päivänä, Tänapäeval, esimerkiksi Libanonissa, näiteks Liibanonis, jos joku vanha mies tapaa jonkun nuoren miehen, johon hän tykästyy, kui mõni vanem meesterahvas näiteks kohtab mingit nooremat meesterahvast, kes siis on temale sympaatne, ja tällä miehellä itsellä ei ole omia poikia, mutta tyttöjä löytyy, ja sellel mehel ei ole omal poega, aga leidub võib-olla mõni tütar, niin hän haluaisi naittaa tämän tyttärensä, antaa sille nuorelle miehelle. siis ta tahaks anda ühe oma tütardest sellele noorele mehele. Ja sitten tämä vanha mies saattaa sanoa sille nuorelle miehelle, Ja siis see vana mees tõenäoliselt ka ütleb sellele noorele mehele valtavan suuren kunnian ja etuoikeuden. ja annab talle tohutult suure au ja eesõiguse. Hän sanoo näin, Ta ütleb talle, sinä saat haudata minut. sa saad mind ükskord matta. Se tarkoittaa, että palvele minua, See tähendab, et teeni mind, saat minun tyttäreni sa saad minu tütre ja kaikki muut. ja kõik muu. Sinä saat haudata minut. Ja sa saad mind lausa matta. Ja tällaisesta tapauksesta tässä on nyt kysymys. Ja sellisest olukorrast on tegelikult siin see kirjeldus. Ja tällaiselle tapaukselle Jeesus sanoo näin. Ja sellise situatsiooni peale siis Jeesus ütleb nüüd nõnda. Anna kuolleiden haudata kuolleensa. Lase surnuil matta oma surnuid, Tule sinä, aga sina seuraa minua järgne mulle ja ylistä Jumalan valtakuntaa. ja kuuluta Jumala riiki. Mitä tämä tarkoittaa? Mida see nüüd tähendab? Tämä opetus oli niin tulen arkaa ja jotenkin vaarallista siihen aikaan Jeesuksen suusta. See õpetus nüüd, mida Jeesuse suust me kuulsime, oli tollel ajal niivõrd ohtlik ja kuidagi väga terav. Sillä siinä yhteisössä arvostetaan vanhaa isäntää yli kaiken. Selles traditsioonis siis ülendatakse vana siis isa, ülendatakse teda justkui üle kõige. Kukaan nuori mies ei nouse isänsä vastaan. Ja mitte ükski noor mees ei tõuse vanema meesterahva vastu. Se on mahdotonta. See on lausa võimatu. Se on absoluut mahdotonta. See on absoluutselt võimatu. Ja nyt Jeesus sanoo, Ja nüüd Jeesus ütleb, tee oma päätös. tee oma otsus. Tee oma päätös. Tee oma otsus. Ja hän sanoo jollakin myös jännän asian siinä, Ja ta ütleb siin ühe toreda asja, joka paljastaa, että tämä mies mis avaldab nagu, et see mees oli sisällä Jumalan valtakunnassa. oli justkui Jumala riigis juba seespool. Ei Jumalan valtakuntaa voi julistaa ulkopuolelta. Jumala riiki ei saa kuulutada väljaspoolt. Ulkopuolelta voidaan pitää esitelmiä. Väljaspoolt võib pidada esitlusi, Ulkopuolelta voidaan arvioida. sealt võib kritiseerida, Ulkopuolelta voidaan tehdä väitöskirjoja. sealt võib kirjutada väitekirju, Ulkopuolelta voidaan luoda erilaisia näkemyksiä. seal võib luua erinevaid selliseid nagu nägemusi, Mutta ulkopuolelta ei voi todistaa ja kertoa Jeesuksesta. aga väljaspoolt ei saa tunnistada ja rääkida Jeesusest. Se maistuu epäaidolta silloin.
see lihtsalt tunduks siis ebatõeliselt või ebaehedalt. Vain, jotka ovat Jumalan valtakunnassa sisällä ja tuntevat Jumalan ja Jeesuksen. Ainult need, kes on Jumala riigis seespool ja tunnevad Jumalat ja Jeesust, Voi kutsua ihmisiä Jeesuksen luokse. saavad kutsuda inimesi Jeesuse juurde. Eihän ulkopuolinen halua edes tehdä semmoista. Väljaspool olija tegelikult ka ei taha seda teha. Tai vain sisältä Jumalan valtakunnasta sisältä käsin voi kertoa, mitä siellä sisällä on. Ainult Jumala riigist seest poolt võib rääkida ja jutustada sellest, mis seal sees on. Siis tämä kaveri oli syvällä jotenkin tietämässä näitä asioita, mitä Jeesus edusti. Siis tõenäoliselt see noormees seal oli kuidagi väga sügavalt seotud ja teadis neid asju, millest Jeesus räägib. Siksi Jeesus sanoi hänelle, Ja seepärast Jeesus ütleski talle, tule sinä ja julista Jumalan valtakuntaa. tule sina ja kuuluta Jumala riiki. Mä jo kerron, että mä olen 20 vuotta Venäjällä tehnyt vankilatyötä. Rääkisin, et olen 20 aastat Venemaal käinud tegemas vanglate tööd Se oli huipputyötä yhdellä tavalla. ja see oli täiesti fantastiline töö. Siellä ei voinut valehdella. Seal ei saanud lihtsalt valetada Ja siellä ei voinut olla falski. ja seal ei saanud olla võlts. Se on raaka ja kova maailma, See on väga toores ja julm maailm, mutta ne ei kestä epärehellisiä uskovaisia. aga nad ei kannata kuidagi võltse usklikke. Siellä julistetaan vaan sisältä käsin. Ja sealt kuulutatakse vaid sellest, mis on seespool. Siis, minä tahdon seurata sinua. Ma tahan sulle järgneda, Mutta aina minä hautaan ensin isäni. aga luba, ma matan oma isa kõigepealt. Mitä tämä mies sanoi? Mida see mees ütles? Ei mun isä ole kuollut. Mu isa ei ole surnud Eikä mä edes tiedä milloin hän ja kuolee. ma isegi ei tea, millal ta sureb. Mutta mä hoidan nämä perinteiset velvollisuudet häntä kohtaan. Aga kõigepealt ma ikkagi hoolitsen nende oma kohustuste eest, mis mul on tema ees. Ja sitten minä lähden. Ja siis ma tulen. Suomessa nuoret sanovat usein. Soomes noored tihti ütlevad, Sit kun mä oon vanha, siis kui ma olen vana, sit mä lähen. siis ma tulen. Mistä sä tiedät, ootko sä koskaan vanha? Aga kust sa tead, kas sa üldse kunagi oled vana? Ja minä tunnen vielä enemmän niitä vanhempia, Ja võib-olla kas neid veel vanemaid, joten on enää vaikea muuttaa mitään. kellel on võib-olla raske midagi veel muuta. On vaikea kääntää sydän, joka on juuttunut kiinni, niin Jeesuksen puoleen. Võib-olla on raske juba siis muuta seda südant. Siksi hei nuoret, nyt alkakaa palvella Herraa. Siis noored, just nüüd hakake teenima issandat.